hayi guys kanti mini wo isikini bewukho kakhulu kaloku nina for ingane izawuthanda ungibhida ngokwezithemzi zenu kaloku ijani yazalwa nge-1900s ngokwezithemzi zenu zo-gaslighting zintsha kum xa niyiguglisha ndiyayibona nyhani iminingi but I understand uba idibanaphi nobobhanxa umjolo kaloku fonini is about the selling and the buying of dreams udibana nomntu phaa fonini umthengisele nje iphupha alithenge kubuye alithenga nijole kube mnandi ancuve oncuvwayo nixabane nohlukane agowe ogowayo sizokothuka afterwards thini baye kwa-sex leyo ibijavujavu ola busy ne-content mnganami nalabo sebesingangendawo because kaloku umjolo wayo group work nguwe uthengiselwe iphupha wazibona ubuye i-target market walithenga kwafethwa wena singendawo thina yo zazimenge ze-social media activists foni zithi kwawuncuva oko i-GBV habo ucala nini hayi andiyo-expert mna bhale bendicebisa uba umntu adibane ne-police station ekufuphi kuye foni avula icase okanye nisike niqokelelane ke nivule i-support group because ingani nibaninzi enough mna ndingakhange ndithume mntu makayoncuva nje angendawo rhawuci uba ndingabe ndizenza i-activist ngondiyibala kangaka i-25k yenkaza kule ndawo ndikuyo caba ndisisimenge mna apha emjolweni phone because oko ndajola mana ndiqondo bikhona nitshele yi-1 yakhe ayazi i-account number yam ndiyabona uba le nto rentwa kwetanyula fonini reserved for amadoda athile ayoka wonke and futhi umjolo ayo-lifetime contract jini fonini ungathi kuqhawuka imitshato yo-20 years ube wena uziphambanisa ngomjolwanyana we-6 months ongacacanga ubuxofuxofu benu ongayazi yena bekujolwa okanye bekutswetshelwana nje espacini but ke asikho lapho namhlanje guys.